quiero compartir con ustedes un video en el cual se hace la reparación de una lavadora Mave de 18 kilogramos, la cual presenta un ruido extraño al momento de estar ejecutando el ciclo de exprimir. Y bueno amigos, pues ya estamos por aquí con la lavadora, estamos en la vista inferior. En este momento vamos a activar el ciclo de exprimir. Como pueden escuchar, la bomba de agua ha comenzado a trabajar. Al momento en que se activa la bomba de agua, pues se empieza a desalojar todo el exceso de agua contenido en el interior de la tina de la lavadora. El ciclo de exprimir aún no inicia, sin embargo, este solenoide que podemos apreciar aquí de color café comienza a ser alimentado con 110 volts o 220 según las características de su instalación residencial, y este a su vez activa un émbolo que, como podemos apreciar aquí, comienza a empujar esta horquilla, la cual tiene centros de apoyo en este punto y en este otro, de tal forma que cuando el émbolo comienza a empujar a la horquilla, pues esta a su vez acciona un engrane, el cual debe de embonar con otro engrane fijado en la parte inferior de lo que es la polea de la lavadora, la polea principal de la lavadora, de tal forma que cuando el émbolo ha salido completamente, pues tanto el engrane que está siendo activado por la horquilla y el engrane de la polea de la lavadora pues están completamente embonados, formando una sola pieza, y es en ese preciso momento donde se activa el motor principal de la lavadora y comienza el proceso de centrifugado. Como podemos ver aquí, el émbolo está por completar el final de su carrera, y en ese momento se activará el motor eléctrico principal y comenzará el ciclo de exprimir. Y bueno amigos, pues aquí hemos dado un poco de velocidad al video con el objetivo de que puedan apreciar el proceso que se da durante el ciclo de exprimir. Como pueden apreciar, aquí ha comenzado a girar el motor principal y ha comenzado lo que vendría siendo el ciclo de exprimir. Durante todo el ciclo pues se mantiene activa la alimentación del solenoide. Asimismo se mantiene activa la alimentación a la bomba de agua. Aquí pueden apreciar el funcionamiento de lo que se conoce como amortiguadores del sistema, es decir, son los encargados de absorber las vibraciones excesivas que se producen durante el ciclo de centrifugado, de tal forma que las vibraciones que llegan a lo que viene siendo el gabinete del electrodoméstico pues son mínimas. Aquí, como pueden apreciar, al inicio del ciclo pues el funcionamiento del motor principal es intermitente, esto con el objeto de que los engranes que les comentaba hace un momento pues puedan embonar y de esta forma formen una sola pieza. Una vez que se ha activado de manera intermitente 2 o 3 veces el motor principal, pues ya se activa de forma permanente durante el tiempo programado. Y bueno amigos, pues con el objetivo de que ustedes puedan apreciar el funcionamiento del solenoide durante todo el ciclo de exprimir, pues hemos dado un poco más de velocidad al video, y no pierdan de vista el funcionamiento del émbolo sobre la horquilla encargada del acoplamiento entre los dos engranes. Durante todo el ciclo el émbolo ha estado actuando sobre la horquilla, esto con el objetivo de mantener el acople entre los dos engranes que ya se había mencionado anteriormente. En este momento está por concluir el ciclo de exprimir, el motor principal se detendrá, y presten especial atención al comportamiento tanto del émbolo como de la horquilla de accionamiento. Estos, como pueden apreciar, regresan a su posición original. Esto obviamente provoca que los engranes se desacoplen, y en ese momento el electrodoméstico queda en condiciones de iniciar un nuevo ciclo de lavado. Si nosotros en este momento accionáramos nuevamente o activáramos nuevamente el ciclo de exprimir, pues se reinicia la alimentación de 110 volts, el émbolo comienza a salir y la horquilla actúa sobre el engrane, provocando nuevamente el acople y reiniciando nuevamente el ciclo de exprimir. Y aquí estamos ya con otra vista. Estamos conectando externamente el solenoide para activarlo directamente desde el tomacorriente sin necesidad de activar el ciclo de lavado.
Como pueden apreciar, aquí ya sale en escena el motor principal, pero en este momento pues no estará trabajando, ya que el solenoide lo estaremos alimentando directamente del tomacorriente. Recuerden, son 110 volts o 200 según las características de su instalación eléctrica. Como pueden apreciar, ya hemos conectado el solenoide y estamos a la espera de su accionamiento. Aquí pueden apreciar el engrane que va fijo en la polea principal de la lavadora, y este engrane de color blanco pues es el que logra el acoplamiento, o el que hace el acoplamiento para que inicie el ciclo de exprimir. En este momento pues se están por acoplar y estaríamos confirmando el funcionamiento del solenoide. Estaríamos confirmando a la hora de acoplar, estaríamos confirmando que el funcionamiento del solenoide es correcto. Y como pueden apreciar, pues los engranes se encuentran en máximo acoplamiento. En este momento pues ya están dadas las condiciones para que el ciclo de exprimir dé inicio. Sin embargo, pudiera darse el caso en que por algún motivo los engranes no pudieran estar acoplados al 100%, y como la lavadora no cuenta con algún sensor que le indique si el acople se ha dado con éxito o no, pues simplemente está trabajando por tiempo. Entonces al transcurrir el tiempo que el solenoide tarda en lograr el acoplamiento del 100%, pues se manda la señal para que se active el motor eléctrico principal e inicie el ciclo de centrifugado. Pero si por alguna razón el acople no se ha dado al 100%, pues entonces estaríamos teniendo roce entre los engranes, ya que el acople no se daría al 100%. Puede deberse a diferentes circunstancias. Una de ellas es porque el émbolo tenga algún desgaste considerable, o porque se haya quebrado, o incluso la mala posición de los soportes de la horquilla, o incluso que se hayan fracturado. De igual forma, pues pudiera ser que la horquilla ya presentara desgaste en la zona de contacto con el engrane, o de igual forma que estuviera quebrada. Otro motivo por el que podríamos tener un mal acople pues es que el solenoide se haya salido de la posición, que se haya salido de su posición, y aunque el émbolo esté haciendo su trabajo y todos los demás componentes estén actuando de forma correcta, si el solenoide no está en su posición, en la posición correcta, que se haya salido de posición, pues entonces no se estará logrando el acople correctamente. Y si los engranes quedan próximos uno entre otro, pues estaríamos teniendo pues pequeños golpeteos entre los dientes de uno y otro engrane, y esto ocasionaría ruidos como el que a continuación estamos viendo. Entonces, aparte de eso, pues estaríamos corriendo el riesgo de que alguno o varios de los dientes de los engranes pues sufran desgaste o se lleguen a fracturar, provocando con esto que tendríamos que hacer una reparación mayor. De tal forma que cuando escuchen este tipo de ruidos en su electrodoméstico, pues pueden verificar el posicionamiento del solenoide, correcto posicionamiento del solenoide, de igual forma el correcto posicionamiento de la horquilla en su base principal, y si esto estuviera correcto, pues entonces ya procederíamos a ver desgaste en el émbolo o desgaste en la horquilla. Si no existe desgaste ni en el émbolo ni en la horquilla, pues debemos de verificar que el solenoide esté siendo alimentado debidamente, que no haya alguna caída de voltaje, y de igual forma verificar que el solenoide salga al 100%, que el émbolo, salga al 100% de su carrera para que pueda activar la horquilla. Y bueno, en este electrodoméstico debo de comentarles que el problema era que el solenoide se había salido de posición, entonces no estaba, aunque el émbolo hacía el recorrido completo, pues no tenía el accionamiento suficiente para que los engranes embonaran correctamente uno con otro, de tal forma que se generaba fricción entre ellos, entre un engrane y otro, y se producía el ruido como si un objeto estuviera suelto en el interior de la transmisión. Debo de comentarles que se hicieron todas las pruebas al solenoide y está correcto. La posición de la horquilla en su base también es correcta, y al momento de nosotros colocar el solenoide correctamente en su base, pues
el problema se solucionó. Espero que les haya servido este video y si es así, pues nos apoyen con algunos likes. Y por nuestra parte es todo. Gracias amigos y cordial saludo, hasta la próxima.